Entonces vamos a hacerla. Al haber quitado el contacto de la eminencia canina, ya actúa correctamente la zona de postdapnia y el sellado. La mojamos, la dentadura siempre se prueba mojada, nunca en seco, para que nos ayude a la adhesión. Al colocarla, le voy a hacer presión. Cada vez que usted se la coloque, me hace presión en la parte media y escuche que siente como una presión, como una chupa. Trate usted de retirarla, usted mismo. Con las dos manos, sácala. Nadie la va a sacar, usted solito tiene que sacarla. En algún momento tiene que sacarla. Así nos quedamos una hora. Listo. Venga, le enseño. Hay dos formas de retirarla. O me le hace una palanca. ¿Vio? Esto es un efecto de palanca. Yo trato de sacarla vertical. Escuchemos. ¿Sintió? Una chupa. Una chupa. Es que dijo la palabra correcta.